Кыдзи оланныд, эфирын «Вочакай уджтас», талун миян студияӧ локтіс медводдзаысь, но ме зэв ёна надейтча, мый абу бӧръяысь, том морт, врач, хирург, уролог Пётр Валерьевич Габов. Видза олан. Да. Рад тіянӧс аддзыны. Век нин тіян татшӧм профессия, мый ставыслы колӧ. Кывзыны врачлысь сёрни. Вот збыль. Да. Сы вӧсна мый здоровье, кыдз шуасны, та медся главнӧйыс мортыслӧн. Да, бӧрынас, правда, мортыс гӧгӧрвоны кутӧ, да, кор проблемаясыс лоӧны. Вот. Висьталӧй, ті важӧн уджаланныд врачнас? Ме уджала 15 во. 15 во. Эжвинскӧй больницаын, да. А, век сэні, заводитінныд сэсянь? Да, да. Ме велӧдчи Кировын ординатураын, уролог вылӧ. Хирургӧн ме республиканскӧй больницаын велӧдчылі. Вот сэсся локті Эжвинскӧй больницаӧ. И сэні уджала. Да, вот ме тіянкӧд сёрнита, да, кыдзи мужичӧй, ме тія гӧгӧрвоа, мый тая миян главнӧй врач мужичӧйяслы, наверно. Урологыс. Вот. А хирургыс, ну, сійӧ, вот татшӧмыс тоже овлӧ, мый, да, и мый хирург ковмывлӧ, да. Ковмывлӧ, да. Зэв частӧ колӧ. Ті уджаланныд Эжваса больничаын, и вот висьталӧй, тіян унджык пациентыс, наверно, мужичӧйяс, абу? Да, да, в основном мужичӧйяс. И ёнджыкасӧ простатаӧн али ставыс, мый тія мочеполовой система? Став мочеполовой системаыс, но чаще аденома простаты, рак простаты. Ага. Изъяс мочевой пузырьын да почкаясын. А мыйла шуӧны, мый вот простатаыс пӧ сійӧ мӧд сьӧлӧм мужичӧйлӧн? Ну, сы вӧсна мый зэв ёна портитӧ олӧмсӧ мужичӧйяслы. И общее самочувствие страдайтӧ, лючки оз вермыны уджавнысӧ, кутшӧмкӧ семейнӧй делаяссӧ вӧчны. Вот, поэтому зэв актуальнӧй тайӧ вопросыс. Миян республикаын особенно. Мужичӧйяслӧн простата миян республикаын. Ну, зэв уна, зэв уна обращайтчӧны. А мыйла ті вот ачныд вот мӧвпыштанныд кӧ, эм кутшӧмкӧ та вылӧ, ну, кутшӧм, рочӧн кӧ шуны, объяснение, да, мыйла миян республикаын овлӧ часто? Ну, меным кажитчӧ, мый коми йӧзыс в основном мый сэні уджалӧны, вӧрӧ ветлӧны, чери кыйӧны, оз кынтысьӧны, да, оз обращайтчыны, оз следитны ас вылас. А позьӧ водзвыв гӧгӧрвоны, мый рӧмас лоны проблема? Обязательно, обязательно. Эм став методъясыс, и анализъяс, УЗИ, после 40 лет тайӧ ставсӧ позьӧ вӧчны, ранней стадии выявитны. И мыйкӧ отсыштны нин водзджыка. Но ме ог на сёрнитӧй хирургическӧй вмешательство йылысь, да, вот сёрнитны кӧ, шуам, вот мортыс кыдзи вермас гӧгӧрвоны, мый вермас лоны проблема, мый кутшӧм признакъяс первойяс сійӧ вермас аддзыны? Мужикыс чувствуйтӧ, мый мыйкӧ абу лоис. И оз обращайтӧ та вылӧ внимание. То есть кудзыс, этот, петӧ. Лёка петӧ ли мый ли? Лёкджыка, да. Вот. Или часто ли? Часто и лёкджыка. Вот. Найӧ шуӧны, мый, ну, тайӧ быттьӧ бы сідзи должен лоны. Ага. Сымында арӧс, и оз обращайтчыны. И миян дорӧ поступайтӧны нин запущеннӧй формой, да? Формаясыс, да, и колӧ оперируйтчыны. А вот висьталӧй, вот быд мужиклы паныдасьӧ проблемаяс простатаысь? Почти 100%. 100%? Да, да, да. В той или иной степени почти 100% мужичӧйяслӧн после 50 лет эм кутшӧмкӧ проблемаяс. Простатаыскӧд? Да, да. Но оз ӧд быд мужиклӧн, шуам, во онкологияӧдз? А, да, нет, да. Ага, а кутшӧм проблемаяс вермасны лоны? Вот ӧти-кӧ, сійӧ мый, аденома или мый сэн? Или аденома, просто, как правило, аденома, да. Как правило, аденома мужичӧйяслӧн. А мыйӧн сійӧ торъялӧ, доброкачественнӧй? Это доброкачественный опухоль. Вот. Сійӧс позьӧ лечитны, ну, если запущенный, то оперируйтчыны, позьӧ лекарствоясӧн. Ага. Эм абу сьӧкыд профилактическӧй лекарствояс, позьӧ найӧс юны и дырджыка операциясӧ вештыштны? Вештыштны, вештыштны, да. А, сідзкӧ эм медикаментозное лечение? Да, да, совершенно верно. Пётр Валерьевич, ті висьталінныд, мый быд мужик, ну, 100% пӧшти, да, вермас веськавны ті дорӧ. Но как раз быд мужиклы колӧ виччысьны сыысь, мед тіян дорӧ веськавны. Да, колӧ виччысьны збыльысь. Мыйджык колӧ вӧчны, мыйла миян чужӧны тайӧ проблемаясыс? Аденома — тайӧ доброкачественнӧй опухоль, коді быдмӧ возрастнас. То есть, если батьыслӧн вӧлі, дедыслӧн вӧлі, то и пиэныслӧн тоже тайӧ вермас лоны. Пӧшти 100%. Да, да, да. А позьӧ кыдзкӧ виччысьны, но, шуам, а гашкӧ, эм кутшӧмкӧ методикаяс, но ме ог тӧд, кыдз тэ асьтӧ видзны? Он не кынмалны, значит, вреднӧй привычкаясыс тоже, то есть курение, алкоголь тоже та вылӧ влияет. Юӧм бӧрас часто обострение мужичӧйяслӧн лоӧны. Ага. А вот пукалан удж либӧ абу? Да, да, то есть сидящий образ, пукалан образ, уджыс из жизни вот тоже провоцирует. То есть сэні мый, вирыс оз жӧ? Вирыс, да, вирыс оз ветлы сэні, застой возникает и простатаас, вот и. Сэсся половая активность, то есть если мужичӧйыс половая активность высокая, то сылӧн етшажык тай лоӧ аденомаыс. Так, нывбабаяслы колӧ тоже тӧдны, да. Не сӧмын мужичӧйяслы, но нывбабаяслы колӧ тӧдны, мый мужикъяслы колӧ лоны активнӧйясӧн. Да, и колӧ та вылӧ ышӧдны найӧс, да. И дырджык овны кутасны, кыдз шуасны. Но ме гӧгӧрвоа. А вот ті быд лун операция вӧчанныд? Да, быд лун тайӧ операцияяс. Локтӧны Эжвасаяс али став республикасьыс тіян дорӧ? Ну, в последнее время и с республики уже Воркутасяныс миян локтӧны, с Усинска миян локтӧны, с Ухты. Ближайший районъясыс почти ставыс миян оперируйтчӧны. Потому что йӧзыс уна, урологическое отделениеыс всего кык Комиын. Миян и республиканская больница. То есть республиканская больница ставсӧ оз вермы найӧс лечитнысӧ. Поэтому и зэв уна миян дорӧ мунӧны. Вот. А став осложнениеыс, коді мунӧ по скорой помощи, найӧ ставыс миян дорӧ. Да, и сымында уна миян уджыс. Да, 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 да. Вот вы ме сиктӧ тіянӧс скорӧй, и ӧні думайта, вот тіянӧс торкӧ уджтас. Но тіян тоже колӧ шойччыны. Ну да, да. Вот ме кӧсъя шуны, а уна, но, мужичӧйяс полӧны, да, операция, сійӧ кыдзи, полостнӧй операция или кыдзи? Нет, полостнӧй операцияяс крайне редко вӧчам. А кыдзи? Тшӧкыда. Эм современное оборудование, лазерная установка, плазма, операцияяс вӧчӧ без разреза. Ага. Через естественные каналы, под наркозом, этша лун куйлыны, буквально 4-5 лун, и, в принципе, мужичӧйяс выздоравливайтӧны. А, кутшӧм этійӧ. Кокниджык лоӧ. Кокниджык лоӧ, да. Да, операция эськӧ вӧчӧны, просто ме, шуам, аддзылі жӧ сійӧ йӧзсӧ, кодъяс вӧчисны операция, ну, тайӧ вӧлі онкология бӧрын, шуам, да. И найӧ элясьӧны, мый налӧн ёна тшыкыс олӧмыс. Да, да. Ну, онкология сійӧ, да. Сэні операцияяс, потому что более сьӧкыдджык, более радикальная операция сэні. Да, мортыс олӧ эськӧ, да, но... Олӧ, да, да, найӧ лючки олӧны, дыр. Да, да, да. Рак простаты благоприятный, в принципе, заболевание. Да, сійӧ пӧ, вот как раз мукӧд рак пиысьыс. Да, да, да. Сійӧ более-менее, да, благоприятный. Оз вудж мукӧдлаӧ, да. И сійӧ, шуам, вундан кӧ, шуам, мортыс, но эм проблема, мӧд пӧлӧс, памперсӧн олӧны мукӧдыс. Ну, мукӧдыс, да, не ставныс. Не ставныс? Да. Памперсныс — тайӧ осложнение, ну, как бы не каждыйлӧн лоӧ. Особенности организма, наверное, большей частью. Строение анатомическое. Да, вот окота, дерт, вӧлі кывлыны кутшӧмкӧ татшӧм рецептъяс, но кыдзи врачсянь, да. А кыдзи эськӧ тіянлы не веськавны ме дорӧ, да? Ну, из народной средствоясыс тыквенные семечки. Зэв ёна. А вот ме кывлі, да. Сэні цинк пӧ уна. Да, да. Вот южный регионъясыс, вот Воронеж, да, вот мукӧдъясыс, сэні мужичӧйяс сёйӧны вот постоянно тыквенные семечки, сійӧ налӧн аденомаыс и ракыс зэв этша. Вот ме шуа, мися, колӧ миянлы тыква быдтыны, а не картупель. Да. Но унаӧн ме ачым тыква абу сы вӧсна, но мен тыкваыс кажитчӧ, ме тыква ёна жӧ быдта, да. Сідзкӧ тайӧ бур бӧрйӧм, кыдз шуасны, мый сійӧ эм. А вот нӧшта ме кывлі татшӧм тор, народнӧй жӧ, ог тӧд, кывлінныд ӧ, Пётр Валерьевич, мый пипу кор. Да, тайӧ тоже эм, но ме кыдзи шуа, меным тоже приём вылӧ локтӧны мужичӧйяс, позьӧ тайӧс юны. Ме шуа, позьӧ, только меным лекарствокӧд. То есть, да, совместно ме не против. Ага. Вот, а только вот, допустим, пипу корса ме ог разрешит. То есть ме шуа, юӧ лекарствояс и пипу корса. Эсся остальнӧйсӧ мый асьныд кӧсъянныд, да? Да. Ну, в принципе, да, ну, кажитчӧ мужичӧйяслы, быттьӧ отсалӧ. Ме кывлі, мый ёна пӧ отсалӧ. Да, да. Ме не против. Вот мукӧдъяс, может, кутасны. И не сӧмын простататлы весиг та, а весиг та став это мочевой половой системасӧ. Мукӧд урологъяс та вылӧ виччӧны, мый тайӧс оз ков, ме нет. Мортыс кӧ, шуам, ёна занимайтчӧ спортӧн, да, котралӧ ли, мый ли. Эм шанс, мый сылӧн збыльысь организмыс бурджыка кутас функционируйтны сійӧ местаыс. Ну, тайӧ, да, конечно, тайӧ кутас бурджыка функционируйтны, но если сылӧн эм расположенность генетическая, эм, то тайӧс он уберит. А кыдзи колӧ гӧгӧрвоны, мый локтіс кад локны тіян дорӧ? Ну, вообще, ме поликлиникаас кор уджала, да, ме после 40 лет, после став мужичӧйяслы назначайта УЗИ простаты и сэтшӧм эм анализ, шусьӧ ПСА. Да, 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 ПСА. Сійӧ позволяет исключить онкологиясӧ. Ага, ага. Вот после 40 лет быд во колӧ, быд во колӧ, быд во, да, колӧ вӧчны. Гӧгӧрвоа. Да, и если оз ков повны сы вӧсна, мый тайӧ обратимый процесс, ну, в смысле, мортыслы вундыштасны мыйкӧ, да, кыткӧ, гашкӧ. Да, на сегодняшний день тайӧ проблема, в принципе, решена, аденома простаты. Ага. Это уже не проблема. Ага. Да, то есть ставсӧ вӧчӧны и миян карын, и соседний регионъясын, Кировын тоже зэв бура вӧчӧны. Тайӧ абу проблема нин. А, бур. Вот, оз ков терпитны, а колӧ бурдӧдчыны. Раньше вӧлі там трубкаяс сюйим, ещӧ мыйкӧ, да, да, всё реже и реже тайӧ. Ага, бур. Вӧчӧм, да. Но, аддзанныд, долыдджык лои. Ме чайта, и меным, и йӧзыслы тшӧтш. Аттьӧ, Пётр Валерьевич, мый волін миян дорӧ. Лэдзам тіянӧс, тіянлы колӧ котӧртны, тӧда, мый уджыс тіян уна. Но, аттьӧ, мый коринныд. Аттьӧ, мый волінныд. Но. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, видзӧй асьнытӧ, да, медым ас кадӧ, кыдз шуасны, ставсӧ тӧдны асланыд здоровье йылысь. А талун ми студияӧ корлім врач-урологӧс Пётр Валерьевич Габовӧс. Став бурсӧ.